Tsis txeeb xwb. Peb cov nas cov nyuj pom kawg mas nws muab tso, peb mus nrog nas tso, nws pom yus pom tej daim plaub, siab siab yus khuv xim. Ces nyuj mas tej tug txiv, nyuj txhob muab rau no muaj thiab nws muab tso rau thiab nws xaiv cov ntev me ntsis. Ntsuag xyoob toj siab na. Leej twg xav noj no ces order tuaj tsoo na. Koj txhob khaws cov yuag xyaw cov rog na. Cov no kuv coj mus ci tuav kua txob qab qab na, yog kuv khuv xim ces tuav kua txob ntxuag mov ntshis xwb. Koj coj mus tuav kua txob tau huab tais. Coj mus tuav kua txob, kuv noj mov tag, kuv pom koj cov ntsuag no ces kuv rov qab nqhis kiag es kuv rov qab mus tuav es kuv mam rov qab los noj mov ntxuag dua. No na, ntsia nws niam lub xov tooj tus neeg no na. 110 txhiab. Ub, qhais pes los tseem ntau zog ua pob. Tes vaj los xaus 5 30 ntej na. 110 txhiab 300, tej zaum twb tsis tau ntau ib lug twb 30 vas na. Qhia koj paub tias laj dav pab pheej ntsuag, koj muag pob ces poob 100% na. Hais tsis tag. Me ci ua no xwb txaus koj tus tub noj kag. Kuv khuv xim na. Nas mas yog nws noj. Rau tsov mas nyab kuj rau tsov tsis siav. Siav tshaj, txhob rau rau tob mas. Kuv xav tas hau xwb. Hau kuv tev xwb. Cov no mas liab plaim xwb. Txiv lwm tsib toj siab. Noj rau laj siab cas tsis tau noj mov heev, noj ntau, noj ob lub xwb hnia. Kuv noj ntau ntau kuv twb mam noj mov, noj mov tas kuv rov qab tsum ntxiv ne. Koj ces kuv hnyav kawg thiab. Yummy, you yummy. Pab kuv tev ntsuag. Ho rau tub, qaum ntuj tub huab tais, tub laj laj. Es koj twb tev koj xaiv cov twg tev? Tev cov me me no xwb. Khaws. Ub, lub no nas noj ntsis. Tus no thiab. Tsam lawv tias cas muag cov ntsuag tu tw xwb. Nws npaum dej xiam lawm na. No na. Ua xiam na na na. Tev me. Me niag me nyuam ko tej zaum Cas los ib hnub no cas los puag tas tas zog.